niam txiv Nom Pov lawv mas lawv yeej muaj ntsis cuaj khaum thiab os. Zoo li niam Ws los dab laug Ntsuab Xeem lawv kuj cuaj khaum kawg thiab no. Lawv tias mov mas muab puab tau so quav pov tseg, thiaj pub tsis tau me ntsis mov rau txiv Nyiaj Huam noj. Ces txiv Nyiaj Huam tshaib tshaib ces niam Ws thiaj muab tau me ntsis tsis txhuv thiab ib qho tsis pob kws rau lawv ntim su ces kom lawv los nraum peb no, peb nrog txiv Txiaj Zeb los nyob Poj Nkaus Kuaim, tab sis thaum ntawd peb los peb los nyob tsev Nplooj Tsawb xwb. Ces los ces nws tsis tias txhob los khuab nraum lub niag tsev, lub niag qub tsev qub zog nraum Poom Hais ho nws los ib tsob niag txiv duaj, ib tsob niag txiv duaj zias tab tom txi qaub qaub ces nws cia los noj cov ntawd ces phiv nws lub plab ces nws los txog nram zos ces nws los tsis txaus. Ces nws qw luj luav luj luav ces thaum ntawd Txwj Pov thiab uas Ab nkawd txawm khiav ua ntej los rau nraum ne yawm Yij Lis Tshuav thiab lauj. Ces Phoj Txoos Kaub lawv mam tuaj nram tsev Tooj Txiav Taws ces lawv